Lo bilang sama oma apa hari bubur gimana sih? Ade buka apa? Hati-hati, hati-hati dong. Ele, Hati-hati ele. pelan-pelan ya. Itu HP baru, mahal sekali. Laptop. Laptop baru mahal sekali ya. Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Hati-hati ya. Nggak tahu bahasa itu. Apa keren sih? Heeh. Email siapa? Hmm? Email. Masa iya? Apa? Pelan-pelan loh, Dek. Pelan-pelan ya, sayang ya. Jangan dipecahin. Pelan-pelan, pelan-pelanin. Nah. Bismillah dulu. Senyum dong. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan kasar-kasar dong, Dek. Cereng-cereng. Senyum. Kabelnya. Aduh, gitunya. Jangan dibanting-banting ya, Dek. Nanti cepet rusak. Nanti punya kakak masih baru kamu rusak ya. Weh, adek punya laptop, Dek. Ini bukan ini HP. Seneng nggak? Nanti kalau Kak Noval pengen boleh pinjem enggak? Ini apa? Charger Kalau lah, pengen punya charger. Iya, charger. Buka Ini dong. apa? Charger laptop. Ini chargernya. Jadi sambungin dong. Kalau enggak tahu tanya Kak Regan. Tanya Kak Novelnya Kak Regan dong. Buka kabelnya. Talinya. Talinya buka. Talinya yang itu. Yang satunya? Kakak setting ya. Bisa enggak sih? Adik, bisa enggak? Jangan dibanting-banting, pelan-pelan. Udah kenceng. Udah kenceng belum? Kali Ya, ada sini mama colokin. Sini mau colokin. Itu tidak tempelin ah. Kok liwatin? Coba. Copot gini kok, Dek. kurang kenceng berarti. Dah, nyalain. Nyalain. Bismillah dulu dong. Nggak ada Rai. tandanya loh. Hah? Nggak ada tandanya loh. Ada lah. Mana di sini nggak ada, yang di sini. Dicari. Nih. Kan modelnya beda-beda, Dek. Nggak nyalanya gimana Kak Nopal? Kak Regan itu Kak Noval, Kak Regan. Iya kali itu. Setelin itu. Betul nggak? Jangan cemberut dong, Dek. Senyum dong, Dek. Ele. Senyum dong. Udah nyala belum? Nggak bisa. Udah bisa belum? Nih, bisa, Oma. Udah bisa belum? Ya masuk. Itu akun ini. Oke, video selesai.